Kiirabi ja politseiteenuse kättesaadavus on inimeste jaoks kõige olulisem. Olukord on hetkel selline, kus abivajaja võib jääda mitmeks tunniks abita või peab selle saamiseks pöörduma naaberlinna. Meil on olemas uus kiirabihoone, kuid meil on vaja, et inimesed ka seda kasutada saaksid. Meil on vaja, et nii politseis kui ka kiirabis oleks kogu aeg üks spetsialist olemas. Meil on vaja, et meie kodus oleks turvatunne tagatud.